Oke guys, tadi malam kita berduka guys, burung kita satu yang merbah blokar. Entah apa musuhnya guys, entah kucing ini, tengok, padahal kandang kucing dikunci. Tengok bulu-bulunya guys, berantakan semua. Kita dapatin tadi, dia terjepit di sini guys. Kepalanya udah hilang, kaki udah hilang, tinggal badan lagi guys. Kita kira apa musuhnya ya.